Ni bula vinaka tale mai turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni sa kidavaki ena yakavi vinaka edaidai. E cava drau dredre vaka tiko, na veigauna kece mo vakabula. Drau dredre, drau dredre. Na totolo ni nona on mai. E cava e lutu kiko mai na kuli. Na totolo ni nona, warai sa set nona on mai. Io, io. Totolo, e? Io. O koya qo kevaka e dua na lori me cici gunu sala, o koya e dua na motobai o koya. Io, io. Totolo sara vaka. Ia, na vakavinavinaka vei ira sa ra soso yaqona tiko ena yakavi nikua, so sa ra tekivu tu qo. Na veiba, ni sa bula vinaka, ni sa bula vinaka na sa soso yaqona tiko ena gauna qo ena loma ni basi. Ka vakabibi vei kemuni na vodo tiko ena loma ni vale. Ia, vakacava kemuni vakatarai me da sa grog loma ni basi? Vo, ia na, me kevaka da veisoso. Soso ga loma ni basi. Io, orait, kevaka me kedatou qai mai, datou job tiko i Suva. Io, io, kedatou veibuku me tou lai grog e Nausori. Io. Boy, na travel mada ga mai Suva i Nausori, dua na gauna balavu. Qai ni na bilo sa miss tu ya. Io, vakacava kedatou sa lose ga dua na voketi. Sa lose rawa tu ga ni vanua ni job, kena bilo tu i loma. Tou sa stroll yani loma ni basi, io, bula draiva. Tou lai back seat sara tu mai, tou sa start rawa tu. Io, qori me na tawa tale tiko ga na e-ticket, baleta au kila o Nausori se bera ni macawa tou baci ride mai. Caka tale mai Suva. Io, me tawa vinaka tiko na nomu e-ticket. Io. E, sa lose ga sa kila. Io, me vaya, me da grog tu loma ni basi. O, io, ko ga na vakasama ko tukuna mai qo, da sa veisoso, qai soso i vei. Io. Soso ga ruku ni dabedabe ni basi. A dua na basi boi riri. Mai vata me qai vatu me veisau vale, me dua na siga tu sa kida cala, me vaya. Rawa na gunu yaqona loma ni basi, na qito raka loma ni taxi. Gauna mada ga qo so na lori levu. Qito raka loma ni taxi, me baci rara musumusu. So na lori lelevu sa ra vakayagataki tu me ra vale ni kana. Io, io. Io, dau suka na bogi levu, dau kele tu i Nakasika. Sa dina. Me caka tu na vale ni kana, ra dau yala gole yani volivoli, dola mai vaqo. Oi. Io, qori kevaka sa basi me ba, e? Ba. Dua na basi me ba. Au kila dua, au sa guilecava ga na yacana na turaga qo, ko na nodatou vasu. Ko Jese Sukuru. O koya dau draiva vakalevu vaqo na around Viti Levu, na truck lelevu, e. O koya dau nona cakacaka sara tu ga, e mix taka na yaqona o watina na mataka lailai. Qo na mataka lailai qo. Sa dina. Katalau vakavinaka o koya. Sa qai mix taka o watina na mena yaqona, qai tawatawa tu vua na tavaya. Io. Sa qai kauta loma ni truck levu. Sa dina. Au vaqo vei koya, ei, baya, a cava sa gunu na, ka ra koya, tautauvata ga koya ko sa gunu tiko na wai. Io. Vaka ga mo via gunu wai. Au sa dau. O koya me na wai sara tu ga na yaqona. Sa draiva, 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 draiva tu ga vaqo ni sa karamaca ga, dola, dola tavaya. Io. A tu a mix tu kina yaqona, dala ga. Aya, au sa ravi. Sogo. Io, vaya dau, keitou gunu tiko mai na Uluala Bar mai Korovou, na Uluala Bar tiko loma ni tauni mai Korovou. Io. Ko na ba ga ya. Kele ni dua na lori levu. Kele ni dua na lori levu, volia dua na $2 mix. Tawa na tavaya, gunu vei rara sobu, gunu sobu na tui. Sa dina. Io. Io, so sa ra matau vei ira na kena ya. Io, sa rau qai vata tiko na cakacaka kei na gunu yaqona. Kena ibalebale ko sa na yaco ni nodratou vale, sa kele, sa mateni. Sisili ga vakayakavi moce. Kena vakayagataki na gauna. Sa vakaraici au. Sega, au sega vakaturagataka na yaqona me da dabe. Au sega ni vakabauta ni na vakayakavi oti na moce. Io. Ni sivia tiko na yaqona. Io. Na veimasa vale na yaqona. Ka ni draiva tale ga, ni a vavala, e? Io. Macawa tale ga qo qito kina na nodatou timi, na timi ni Drua, Swire Shipping Fijian Drua, rau sota vata kei na timi ni Chiefs. Right. Au kila na qito qo na vakayacori beka mai Dunedin. Right. Right. Ena bogi ni siga Vakaraubuka sara ga qo. Donu vinaka. Ni sivi na 7 ena 5 na miniti. Right. Qiri sa tu ga mai na ratou a beka o Matawalu. Io. Na siga nanoa. Na tu, o ko na cauravou ni Ra. Matawalu ga mai Lautoka. Tu mai vei na yasayasa. Io, a ma talanoataka tiko mai qo na tereni e vakayacori tiko vei iratou, e. Sa dina. Ratou sa bau qaravi vinaka sara na matatimi qo. Okay. Kila vaka sega vaka na veitimi ko ra dau qito tiko na noda vanua, e. Ko qo, e lako vata na nodra vanua ni tereni. Vakarautaki na vava era dara vakaloma. Sa dina. Na vanua mada ga e nodra gym. Io. E dua sara tu ga na tamani vanua levu me nodra sara na Drua. Sa dina. Koya vakavinavinaka tiko yani vei kemudou na matatimi ni Drua. Io. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Vakabibi tiko vua na kena naba 13. Sa vakarautaki vakavinaka na noda timi, ra sa tereni na ka taucoko. Dua na ka sa qai lai vakalulusia tiko na timi. Io. O referee. Io. Sa mo tutala. Io, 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 o referee vata kei TMO. Nei Mike vua na Facebook, iko kila na turaga, iko na kila na turaga ko a referee taka na qito sa oti. Au raica na varataka tiko na o Damon Murphy. Damon Murphy. O Damon Murphy, o koya sa qai mai referee vata ga qo. Io. O koya a sevens player ni timi ni Australia. Ia, a raica, sa raica na qito na Dubai Sevens, io. Dubai Sevens 2007. A qito kina na turaga qo. Sa dina. O Damon Murphy. Io. A se dua na nodratou gauna o Thomas Maui, e? Sega, sa nodratou gauna o Thomas Maui, luvei Peni Rokandiva. Io. Right. Se a qito mai Dubai Sevens, 2007. A qito kina vua na timi ni Australia Sevens, na turaga o Damon Murphy. Dua na ka o ira na referee vaya, era sa sega ni rawa ni ra vakatulewataka e dua na ka e lomadra, era sa varoga vua na TMO, e? Na TMO sa qai solia mai na vakatulewa. Ke ko raica dua na clip, gole tiko na mona livaliva, vakamacala tiko dua na turaga ni Japani se China. Ko vakamacalataka tiko koya na totogi ya ni roll. Right. Koya sega ni dodonu me score. Io. E sega ni raica o referee. Ka dina sara. Koya qai tukuna o koya na ka e sega ni raica o referee, sega ni raica keda, raica ga na TMO. Raica vakacava? Mai complain tiko o tacimu o Demesi Nanoa baleti referee, o vaqo, na lako i vale. Na ligamu sa vakatoso vovole. Ia. Mai complain taki referee tiko, vaqo, raica keda sa na sega ni raica dua na ka. Io. Na ka ga iko cakava, iko lako, vaqara dua na vola ni volitaki sivi. Io. Lai vola e rua na taga yaqona. Io, io. Iko dabe. Io. Losea na yaqona. Io, io. Toro na sivi. Io. Lave dua na bilo. Io. Sova dela ni sivi. Io. Tukuna yani mafi, mafi, mafi. Eddie Murphy. Tu mai vei. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara. Right. Nuitaki ni marautaki tiko na noda veisemati. Donu vinaka. Na vakarorogo tiko mai na se vuravura cava, ratou qiri tiko mai Papiloni. Oi. Veiqaravi tiko mai kina ratou, dua noqu matalawalawa keitou dau laga sere vata sara. Amini. Sa dina. Kei na nomudou squad, dou sa bula vinaka mai Papiloni. Vakabula tale ga vei Roko Tui Bau, ratou dau sema tale tu ga mai na delana veinuku mai Sainiai. Bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Lex Boy ni Buca. Eratou na nomu ilawalawa, dou bula vinaka. Bula. Mai na vanua levu Australia. Au sa vakabula tale tu ga ni vei ira na noda gone ni Viti. Io. Era lako vakacakacaka ki Australia, Bula. mai New Zealand, ena NEC. Right. Bula. Era sa dau sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu, ra tukuna ira, pe, kauti keimami vakavoleka sara tu ga i Viti. Io. Na program qo ni Dredre Ga Mo Cegu, na veiwali, na veitalanoa. Io. Vinaka vakalevu na dau message John, John mai Australia. Io, John, John. Tamai John, tamai John. Vakanuinui vinaka tu yani vei John Radua mai Melbourne, kei ratou kece sara na nomu ilawalawa. Vinaka. Nuitaki ni one of tiko na job. Na nomu message tu vua. Right. Tukuna vua, e, sa ni, dua na 20 dollar e tau tu qori vana, e, sa. Qai biuta mada mai vua noqu talevoni, tukuna o koya, ta, iko sa rogoca na nodratou sere na malumu ni tobu. Io. Io. E cava e tukuna na nodratou sere, tukuna o koya, ilavo ni ozi, ilavo mosimosi. Na gone qo, e sa bitaki tamana sara tiko ga na vakalotu vosa. Io, io, ko ga qo ko tukuna na dal, e? Io, ko tukuna o koya na dal vata kei na raisi. Io. Na cava na ivakayakavi nikua? Io. Rau sa vakarau scrum tu qo, Australia vata kei Viti. Fail tale, fail tale na nona ta, na cava ya? Na vakamacala. Na cava ya sa? Io. Tukuna o koya, kea. Io. Na raisi la, vulavula tu qori vata kei na dal dromodromo tu qori, me rau scrum yani. Vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai, turaga kei na marama. Dua mada na noda cegu lekaleka, da rogoca mada e dua na sere qo. Keitou na qai lesuvi kemuni tale mai. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers.